taɣiwant n Buzgan, tettxebbir donc lɣaci, tettxebbir la population belli abrid yettawin di Buzgan arma d Illuyen, au niveau le pont-nni passif n Ssaḥel, belli ulin-t-id waman, débordé, voilà, au niveau du pont asif n Ssaḥel, ɛla ǧal aman i d-iɣellin akked udfel i d-ifettin i tamiwin ɛlayen, surtout lǧiha n At Ziki. Donc,